Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Mak Faisruddin bin Muhammad alias nomor kap metrik JG 1225021. Hari ini saya ingin membincangkan tugasan yang diberikan oleh pensyarah kami yaitu Dr. Siti Nur binti Awang untuk tugasan JKA 328 perkahwinan dan persanakan. Jadi tugasan yang diberi adalah salah sila keluarga untuk 3 generasi. Okey. Sedikit pengenalan untuk tugasan ini, kami dikehendaki untuk membincangkan salah sila keluarga saya untuk 3 generasi berdasarkan pola-pola seperti bentuk perkawinan, pemilihan pasangan, pola kekuasaan, pola penempatan selepas berkahwin, dan pewarisan harta pusaka. Ini adalah diagram salah sila keluarga saya. Seperti yang kita boleh lihat pada paling atas nih, ini generasi pertama lah, ini datuk saya Moksin dengan Rokia, nenek saya, ini keluarga sebelah ibu saya Jongko, ini nenek sebelah mak Gelasang. Okey, generasi pertama sebelah bapa saya, lahir ini bapa saya. Ini generasi kedua, ada 1, 2, 3, 4 adik-beradik mak saya, orang berkahwin, mak dan ayah saya berkahwin generasi kedua, hasilkan generasi ketiga. Ini saya, mak, dan ini isteri saya, ini adik saya. Seterusnya kita pergi ke bentuk perkawinan. Terdapat beberapa jenis bentuk perkawinan lah, seperti monogami, poligami, perkawinan sejenis, perkawinan campur. Okay. Monogami ini bentuk perkawinan di mana seorang hanya berkahwin dengan satu pasangan pada satu masa. Poligami pula bentuk perkawinan di mana seorang boleh berkahwin dengan lebih dari satu pasangan pada satu masa. Perkawinan sejenis pula ini antara yang sama jenis lah, sama gender. Perkawinan campur pula perkawinan di antara individu dari latar belakang etnik atau budaya yang berbeza. Kalau kita lihat di diagram salah sila keluarga saya ini, definisi bentuk perkawinan itu lebih boleh lihatlah dalam ketiga-tiga generasi ini semua ni monogami lah. Masing-masing ada satu pasangan. Datuk saya ada nenek saya, datuk sebelah mak ada nenek ni bapa saya, mak saya, keluarga-keluarga yang lain saya. Okay. Selain itu kita boleh lihat juga, tak boleh lihat dalam diagram ni lah, tapi ada perkahwinan campur lah. Mak saya ni dia dulu seorang yang beragama Kristian, bapa saya pula Muslim, jadi berang kahwin convert jadi Muslim lah. Ni saya pula baru je berkahwin dengan isteri saya yang berasal dari negeri Selangor. Saya asal dari Sabah. Ada perkahwinan campur di situlah. Seterusnya pemilihan pasangan. Pemilihan pasangan ni atas suka sama suka lah, tak ada diatur oleh keluarga masing-masing. Yang saya lihat lah dalam pemilihan pasangan ini, kami lihat dari segi nilai dan kepercayaan, upaya untuk berkomunikasi, persamaan dalam minat dan hobi. Kita lihat dari segi pendidikan dan juga kerjaya dan ekonomi yang stabil, ekonomi dan kestabilan. Ini pentinglah untuk kita mau dapat keluarga yang bahagia dan stabil. Ada satu lagi poin, yaitu eksogami, perkawinan yang bermaksud perkawinan di antara individu dari kelompok sosial etnik atau agama yang berbeza.
Seperti yang kita lihat tadi lah pada generasi kedua itu bapak saya dan mak saya, orang ini dari agama yang berbeza, kawin. Dan dari saya sendiri juga, saya asal dari Sabah dan istri saya dari Selangor, dari kelompok yang berbeza. Saya bangsa Kedayan, istri saya bangsa Melayu dari Selangor. Oke, seterusnya pola kekuasaan pula. Terdapat tiga pola kekuasaan yang uh, antropologis tadi, yaitu patriarki, matriarki, dan egalitarian. Patriarki ini bermaksud sesebuah keluarga yang utamakan golongan suami ataupun si suami mempunyai kuasa yang lebih dalam rumah tangga dan mengawal kehidupan sosial keluarga tersebut. Nah, pola kekuasaan matriarki pula, keluarga itu mengutamakan golongan istri sebagai mempunyai kuasa untuk bersorak, tetapi tidak bermakna kuasa membuat keputusan kecuali dengan kematian dalam kematian suami. Dalam dalam keluarga nuklir, banyak mengamalkan cara ini, terutama masyarakat yang mewariskan harta kepada kaum perempuan. Egalitarian pula bentuk kekuasaan di mana suami atau istri mempunyai kuasa yang sama dalam menentukan kehidupan masyarakat. Ini banyak berlaku dalam dunia modern, di mana semakin ramai kaum wanita yang berpendidikan dan punya pekerjaan dalam membantu ekonomi rumah tangga. Nah, kita lihat pada diagram tadi itu, ini saya tidak pasti generasi pertama, tapi generasi kedua. Dulu bapak saya yang pencari pendapatan lah, yang cari-cari rezeki. Mak saya seorang di rumah, jadi puasa tuh banyak terletak pada sebelah bapak lah, membuat keputusan apa semua. Tapi bila dia meninggal lah, uh, mak saya lah yang banyak buat keputusan. Sehingga saya dewasa sekarang, generasi ketiga nih, saya sendiri dan istri saya ini mengamalkan egalitarian lah, sebab masing-masing bekerja kan, sama-sama boleh buat keputusan. eh, Sama-sama bincang lah, kalau ada keputusan yang tidak disukai kami akan cari alternatif untuk memperbaiki keputusan itulah. Seterusnya pola penempatan selepas berkawin. Di sini ada tiga: neolokal, patrilokal, dan matrilokal. Neolokal nih, mereka yang akan berkawin akan memilih untuk tinggal di rumah sendiri dan membentuk keluarga asas. Patrilokal pula pasangan yang baru berkawin tinggal bersama atau berdekatan dengan keluarga sebelah suami dan membentuk keluarga luas. Bentuk ini lebih banyak dimakan berbanding metrilokal. Metrilokal pula pasangan yang baru berkawin atau tinggal bersama atau berdekatan dengan keluarga sebelah istri lah dia. Terbalik-balik lah petrolokal sama matrilokal nih. Keluarga saya pula mengamalkan pola penempatan secara neolokal. Kami tidak berdekatan dengan keluarga-keluarga sebelah bapak maupun sebelah emak lah. Sekarang ini pun juga generasi ketiga saya tinggal berjauhan dengan ibu bapak lah. Sekarang berada di Miri atas pekerjaan lah. Seterusnya pewawasan harta pusaka terdapat tiga lah: patrilineal, matrilineal, dan bilateral. Dalam sistem patrilineal ini, hubungan individu erat kaitannya dengan sebelah bapa. Nah, warisan nama keluarga dan identiti diturunkan melalui garis keturunan bapa. Matrilineal pula sistem menekankan hubungan keturunan melalui garis keturunan ibu. Persaudaraan harta diwariskan melalui keluarga perempuan, menjadikan ibu pusat penting dalam penentuan keturunan dan hubungan keluarga. Dan akhir sekali, bilateral pula individu yang mempunyai hubungan erat dengan kedua-dua keluarga, baik dari sebelah bapa maupun ibu. Persaudaraan dan hak warisan dianggap sama penting dari kedua-dua pihak, mencipta keseimbangan dalam hubungan keluarga. Dari sini kami mengamalkan keluarga kami mengamalkan pewawasan atau secara bilateral lah, sama-sama penting. Ada ada sama rata lah, adil. Oke, kesimpulannya
Apa yang dapat disimpulkan dalam tugasan ini 5 benda yang lecture kami perlukan. Apa bentuk perkawinan keluarga untuk ketiga-tiga generasi, pemilihan pasangan, pola kekuasaan, pola penempatan status perkawin, dan pewarisan harta. Ini saya simpulkan sudah bentuk perkawinan keluarga kami adalah monogami dan campuran. Pemilihan pasangan pula dipengaruhi oleh faktor-faktor kehendak sendirilah. Contohnya nilai bersama, kesamaan minat, tahap pendidikan. Nah, keputusan ini dibuat secara sukarela tanpa campur tangan ahli keluarga. Pola kekuasaan pula adalah secara egalitarian, egalitarian sama-sama lah membuat keputusan. Tapi kita lihat pada generasi kedua, sebelum bapak saya meninggal, bapak saya yang banyak berkeputusan patrilineal. Tapi bila bapak dah meninggal, keputusan untuk pola kekuasaan terletak pada mak saya lah. Seterusnya, pola penempatan selepas berkahwin adalah neolokal. Kami tidak tinggal berdekatan dengan ibu bapa masing-masing, masing-masing bawa diri. Akhir sekali, pewarisan harta pusaka adalah secara bilateral, sama-sama penting, sama-sama adil lah. Oke, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.